Iha kinta semana ne'e, Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Henrique da Costa, Segundu Komandante Superintendente Euclides Belo, no Komandante Unidade Polísia Militár FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Major Abel da Costa Xavier Niki, halo enkontru hamutuk iha Kuartél Polísia Caicoli Dili, hodi diskute kona-ba seguransa ba fulan Dezembru, liuliu selebrasaun loron Natál no Tinan Foun 2020-2021. Hafoin enkontru, Komandante Unidade Polísia Militár Abel da Costa Xavier Niki hateten, tuir loloos PNTL mak halo seguransa, maibé tanba despaxu Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Faustino da Costa, no Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Major Jenerál Lere Anan Timur. Tanba ne'e mak seguransa no defeza koordena malu hodi fó seguransa di'ak ba komunidade. Ne'e labele fó tolera tanba loron boot, atu bá halibur ho família, moris ho família, loron boot, la'ós bá lori fali armas branka, armas branka lei iha, lei iha para atua, PNTL ne'e para atua, ne'e atua imi. Sé mak kaer armas branka iha loron boot, bá ne'ebá deskansa iha komarka ne'ebá, ne'e. Iha otél grátis ne'e, iha hela munisípiu, iha hela. Aleinde ne'e, Segundu Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Euclides Belo hateten, Komandu PNTL iha 500 ne'ebé sai servisu terrenu hodi garante seguransa di'ak ba komunidade. Koordenasaun servisu ida ne'ebé maka halo ne'e, hodi kontrola foin-sa'e sira. Atu konsume alkohol karik, konsume alkohol iha uma. Iha fatin, iha bar, ou iha festa ruma karik, konsume iha festa. La'ós konsume fali iha fatin sira ne'ebé maka bele prejudika ema seluk nia movimentu. Liuliu estrada ninin, kondús kareta, motór, hemu daudaun, ne'e proibidu. Tanba ne'e maka ami koordena para depois bele kontrola. Euclides Belo apela mós ba kondutór kareta bis sira atu tula pasajeiru tenke tuur iha kadeira, labele tabele no tuur iha kupon leten. Napoleão Xavier, Jovel da Costa, GMN.